ADC government nok powerless ngi tongka. ADC government tong ADC government tong tunya ADC ni borok no kuni system khlai confuse khai tongka. Lamsaku tigring TV channel nai tong lerno tini ADC tong ni khom nglai tong lai mani. ADC 100% safe Tiprasa ni bagai hinai tong mani. Tini nugui mangka TTAADC tong kono 50% Tiprasa si safe krai TTAADC ni andaro. TTAADC no borok direct no hen khai tongka borok. Tama system kai Bengal sena bahani karika. Tabuke IGGL rok by milihui misunderstand khai khanya na ke ADC tong nai Tiprasa rok. Mono jong buji mano direct no jong no reklanya ni policy. Agartala town bisingsi Agartala sini Telemra sini khwai sini hinai strict lai mano hingke soyong Tiprasa ni indigenous eba Tiprasa ni Tiprasa rokle tam khai tongka. Sini borok jodi ati khe siri khe dopha bai dopha no danga phranga nayu hinai sini pahari neta rok no press meet khaina dolai tongkamu. Tabu khe kuno kok thaisa saragya. Bul sini dopha no khayo. Sini dopha ni bul bai tabuk sakao kajaka. Sini borok rok sini dopha no sinya tabuk sak phano khasiya ku hingke buskango tei bungnai. Hambai angasa kok sangdi thangbiya naidi kok no black he wanchugu naithai sing borok tabuk Telemra shahar bisingbo Agartala shahar bising borok direct no taksir khorago Tiprasa sini Agartala sini Telemra sini norok nugui mangkana kintu amoni bagai tini kok thaisa pano khorang tisanai kre ajaga sini bosongni borok ya buini bosongni borok thula azuk sanam sungya azagaino han video mundaka hambai. Unisyo irano buya election kan berapa yang sudah jual orang awal orang karam sana orang pun itu tribal post topan kali pahar orang pesa kan kali mana itu yang kota pajak lain tiap malam irano buya kota pajak orang orang sampai di sana lain orang jadi sana kali mana orang orang tahu mungkin cuma anggora kontrol pun urutan dengan